Kodi munakumvetserapo Kukoma kwa Tiyeni. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh. Ndafuna kuti ndikumvetsereseni kukoma kwa Tiyeni. Kodi munakumvapo? Kodi munakumvapo kukoma kwa Tiyeni? Mawu athu alero tiatenga kuchokera pa Genesis chapter cha 1 ndime ya 24 mpaka na ndime ya 31. Ndipo Mulungu adati, paziko pakhale mitundu yonse ya zamoyo posata mitundu yake, zoweta, zokwawa ndi nyama zakuthengo posata mitundu yake. Ndipo zidachitikadi. Pomwepo Mulungu adalenga nyama zakuthengo posata mitundu yake ndi nyama zoweta posata mitundu yake, ndiponso zokwawa zonse posata mitundu yake. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zinali zabwino. Zitatha izo Mulungu adati, tiyeni tipange munthu mwachifaniziro chathu, azakhale wonga ife, azalamulire nsomba za nyanja, mbalame zamlengalenga, nyama zoweta ndi zokwawa zonse za paziko lapansi. Motero Mulungu adalenga munthu mchifaniziro chake. Adawalengadi mchifaniziro cha Mulungu. Adawalenga wina wamwamuna wina wamkazi. Anawadalitsa powauza kuti, mubereke ndi kuchuluka, muzaze dziko lonse lapansi ndi kumalilamulira. Ndakupasani ulamuliro pa nsomba, mbalame ndi nyama zonse zimene zikukhala pa dziko lapansi. Ndipo Mulungu adati, ndikukupasani zomera zonse za mtundu wokhala njere ndi mitundu yonse ya zomera zobala zipatso za njere kuti muzidya. Koma nyama zonse zakuthengo, mbalame ndi zokwawa zonse ndazipasa nsipu kuti zizidya. Ndipo zidachitikadi momwemo. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zinali zabwino kwambiri. Tsono kudali madzulo ndiponso mawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Kukoma kwa Tiyeni. Abale anzanga, akati Tiyeni ndiye kuti pamenepo pali anthu awiri kapena kupitirirapo. Moyo wapansi pano zinthu zambiri timaziziwa pamene ena atiyitanira. Mwina ifeyo timatha kukhala ndi maganizo ena ake pa chinthu china chake, koma wina akatiuza ndikutiuzira mwina mwake za chinthu chomwecho, iwe nkukachilawa ndi maganizo amene iye wakufotokozera muja, hayi umakachimvetseranso mwina mwake mwanyawanya. Nchifukwa lero nena kuti ndikulawiseni nditu mawu oti Tiyeni. Pamene Mulungu ankalenga munthu adanena kuti sibwino kuti munthu yakhale yekha, ndipo potero adalenga munthu wachiwiri. Pomulenga adati azithandizana ndi woyambayo. Pochita zimenezi Mulungu adapangisa kuti mawu oti Tiyeni azitheka. Mulungu yemweyo mmene ankamulenga munthu adagwiritsa ntchito mawu amenewa. Genesis 1 ndi 26 imene tawerengayi akuti zitatha izo Mulungu adati, tiyeni tipange munthu mchifaniziro chathu. Kwa ife a Khristu timamvetsa chimenechi chifukwa Mulungu wathu si mwini mmodzi ayi, koma ine atatu: Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Choncho mu utatu wa Woyera kunena kuti Tiyeni ndi zotheka. Mulungu adapanga kuthekera kwakuti anthu awiri kapena atatu kapena gulu, ngakhale aliyense ali ndi mtima wake ali ndi zokhumba zake, koma azitha kuona china chake mofanana komanso molumikizana, azitha kuchipangira limodzi chinthu chija. Ndi mphatso yayikulu imene Mulungu adapereka ku mtundu wa anthu, komanso ndi chinsinsi chachikulu chimene Mulungu anachibisa, ndipo ndi ochenjera okha amene amachizindikira ndi kuchigwiritsa ntchito. Tiyeni. Muchibadwa cha kufoka kwa munthu wathu muli mtima wakuzikonda, chimenecho aliyense amadziwa. Muchibadwa cha kufoka kwa umunthu wathu muli mtima wozikonda.
ndipo kuzikonda kumeneku mulungu anakufuna dala, anakuyikamo dala ncholinga chakuti kuzitithandiza kukhala ndi muyeso wabwino umene tingathe kugwiritsa ntchito kuti tiyakondere anthu ena. Musayiwale kuti ananena kuti lamulo lake lalikulu ndona kuti konda anzako monga momwe uzikondera iwe mwini. Choncho nakupasa kuzikonda kuti kukhale ngati muyeso, ugwiritse ntchito kuzikonda kwakoko kuti ukondere ena. Uzindikire kuti mmene iweyo umamvera ndi mmenenso ena amamvera. Chifukwa ngati uzwa kuti ine ndimamva njala, uzwanso kuti anzanganso nawo amamva njala. Ngati uzwa kuti sindingakonde kuti wina andichose ntchito mosayenera, uzwanso kuwakonda ena pakuwasapangira zomwezo. Konda anzako monga mmene umazikondera iwe mwini, Marko 12:31. Komano pofuna kudya malikisi, Satana amachikoka chabwino chilichonse chimene mulungu wapanga, ndiye amachitenga ndi kuchikoka mochipotoza, mopitirira nacho muyeso mwakuti chinyase chisaoneke bwino, chisagwirenso ntchito imene mulungu mwini wake ankachifunira. Mawu amene ndi abwereze chifukwa ndi agwirisanso ntchito mu ulaliki wina ukubwerawo. Ndikunena kuti pofuna kudya malikisi, pofuna kumpuza mulungu, Satana amatenga zomwezo zimene mulungu alenga zabwino zija, chilichonse chimene mulungu alenga chija, ndi kuchikoka mochipotoza mopitirira muyeso mwakuti chinyase ndithu chisagwirenso ntchito monga mmene mulungu ankafunira. Amakutenga kuzikonda kuja kumene mulungu anatipasa, kumene mulungu anatipasa kuti kukhale ngati muyeso okondera anzathu. Amakutenga kuzikonda kumene kuja ndi kukhala kuzipatula. Amakutenga kuzikonda kuja nkukupanga kukhala kusafunira ena zabwino. Amatenga kuzikonda wekha kuja ndi kukhala kuti wakukoka kwambiri, ndi kukhala kuti kusafuna kugwira ntchito ndi anthu ena, kupa kuti azangodya nawo, koma zonse kumangofuna kuti upange wekha. Zili ngati munthu amene nthawi zonse nkhani yabwinobwino amatha kuyikhotesera kolakwika. Anthu amene amayikoka nkhani yabwinobwino nkuyisandusa yoyipa. Ine mukukumbukira nthawi inake mtsogoleri wakale wa dziko lino ananena pa msonkhano kuti ine ndilibe problem. Mwinake ponena zimene zija amatenga kaya ndi nyimbo ija kuti ine ndilibe problem. Koma chifukwa china kuti anaziyankhula nthawi ya makangano ndi nthawi ya mikwiyo, anthu ena anayikoka nkhanicha ndi kuyipotoza ndi kuyipitisa kwina kwake. Tamumverani ati alibe problem utu, ife mavuto osewa iye ati alibe problem, ati bola iye nakasibola iye akudya. Sasa malaza wina aliyense angosamala mbimba yake, iye ati alibe problem. Anthu ndi kuyikoka nkhanicha kuti ngakhale mwinake kunaliye kukumva kuti zinanena inu zija, anthu akuzikokera uku, mwinake atha kumva chisoni. Mutu mwake iye amaganiza zina, mwina iyeyo inali mbali ya joko, koma nthawi ndi nyengo komanso maganizidwe zinayipanga nkhanicha ndi kupotokeratu. Umu ndi mmenenso Satana amapangira ndi zinthu zabwino zimene mulungu atipasa. Amazikokera mbali inake yolakwika kuti zilakwike. Dziko likaloleredwa ndi Satana mwanjira imeneyi, monga mmene lachitira dziko la Malawi pano, mpingo ukaloleredwa ndi Satana monga yachitira mipingo ina, ma NGO akaloleredwa ndi Satana, aliyense amapanga zakokera kwako, ndipo aliyense amangofuna akanakhalapo yekha pa dziko lapansi pano kuti ahahaze zabwino zonsezi zimene mulungu adalengazi yekha. Alibe kuti tiyeni, ayi, safuna kuyitanira ena kuti tiyeni, afuna kuti azidye yekha. Zikafika potere moyo suma komanso chifukwa makhala kuti wasemphanira natu ndi njira za mulungu, ndipo posemphana ndi njira za mulungu madalisonso oyenera amatisemphanizanso, amakhala kuti sangatifike. Madaliso amene amayenera manja lanu sangakufikireni, madaliso amene amayenera kumphakati kwanu amakulambalalani, madaliso amene akuyenera mu mpingo mwanu safika, ndipo madaliso amene amayenera ziko lanu amakhala nkhamba kamwa chabe.
ndayankhulapo pa Wolalika mbuyo mukuti advent ino ndi nyengo imene mulungu akukwiya ndi kusocheresedwa kwa ana ake, ndipo wairowa yekha kukokera ovulolo jombo kuphazi kulowa mu field kuti azatipulumuse ku maboza a Satana amenewa. Akuluakulu, moyo uti umakoma, moyo umakoma, ndipo tiyeni ndi amene amakomesa moyo. Ndiye nkhani tu ya lero. Tiyeni ndiye kuti kuyitanizirana zinthu, tiyeni ndiye kuti kupangira zinthu limodzi. Ulaliki uno ndikufuna kuti ndikunyambitiseniko kukoma kwa kanzimbe ka Tiyeni. Ulaliki uno ukufuna kuti ukuchoseni kumoyo wongopanga zinthu nokha, akazanu ndikwasiya kuja, wongopanga zinthu nokha, ogwira nawo ntchito ndikwasiya kuja, omangophangira zonse poti ati inu muli mboma, zipani zonse ndikuzitaya kuja. Ulaliki uno ukufuna kukuchosani mu umphawi omangopanga nokha ziganizo m'machalichimu, m'maudindomu, m'makomunitemu. Muziwerero kukoma kwa Tiyeni. Ndafuna mumverero kukoma koyitanirana zinthu, mumverero kukoma kwa Tiyeni. Ndipo amene sadamvepo kukoma kwa Tiyeni, ameneyo amabesa kwa basi. Amos 4:6 amanena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusaziwa. Anthu akuonongeka chifukwa chona kuti akuyenza kuti apeza mtendere pomapanga zinthu okha, atchuka pomapanga zinthu zokha, aona bwino akamapanga zinthu okha, kusaziwa kuti utangoyerekeza kuti uchizolowere pachicho chimene ukufuna kupanga iwe kumana kuti akuluakulu Tiyeni, akazanga Tiyeni, banja langa Tiyeni. Ulaliki uno utithandize osati kungomva kukoma, koma kupanga zazikulu moyo mwathu kuzera mmawu amenewa Tiyeni. Yang'anani mitundu ya anzathu ikutukuka, azungu akutukuka kumapanga zinthu zikulu zoti ife zubana kuti anthu awakhala ngati ndi milungu. Ife ndikumasalira mbuyo. Chifukwa chani? Ifeyo tilibe Tiyeni olongosoka, tilibe Tiyeni olongosoka. Mawu oti Tiyeni ndi mawu akuyitanizana, kuyitanirana chinthu, ndi mawu angwirizano, ndi mawu opangana kuti chinthu chichi tabwerani tichipangire limodzi. Anthu amene amamanga nsanja ya Babilo mukawerenga Genesis 11:1-9 anauzana akuti tiyeni tiumbe njerwa ndi kuzitentha, tiyeni timange mzinda wathu. Mphamvu ya Tiyeni. Naye Mulungu ataona zimene anthu aja amapanga akuti chani? Genesis 11:7 tiyeni tisikire komweko tikasokoneze chilankhulo chawo kuti asamvane. Tiyeni ndi mgwirizano, tiyeni ndi gulu. Pamene anthu akunena molumikizana kuti tiyeni, pamayenera pakhale chibaba chokwanira, khumbo lokwanira, loyaka ngati nsakali ndi chidwi chachikulu. Mitima imene yayakirira limodzi ndi kuti tiyeni imapanga zazikulu. Pomati akuluakulu tiyeni, aliyense nkumamva kukoma, kutenga nawo mbali pa chimene mukunena kuti muchichitecho. Tiyeni amapangisa kuti mitima iyankhulane, mitima iyankhulane. Ndipo mitima yoyankhulanayo imamva kukoma. Mitima ikayankhulana, ikamvana, imayakirana mitima ija. Kuti lawira uyu naupita kuja, kuti lawira uyu ndikukumana ndikupanga chinthu chimodzi. Imamva kuotcha kulumikiza kuti ipangire chinthu limodzi. Ndafuna lero inuyo muziwe kuti mitima yanu ikazayamba kuyankhulana, kunyeterana, na iti tiyeni, muzamva kukoma kumene ngakhale pano sindingathe kufotokoza. Inuyo taonani mene Mulungu akumvera kukoma. Mawu amene tawerenga aja akuti tiyeni, tiyeni tipange munthu mchifaniziro chathu. Akupangana kuti apange chachikulu,
kukhala ngati kuti watulukira kanzeru kena kake kamene mwina sana kaganizire nthawi yonse akuluakulu akuza natu pamene kuti Atate Mwana Mzimu Woyera tiyeni tipange wofana ndi ifeyo ali Tiyeni tipange wofana ndi ife ndiye akumfotokoza iyeyo azakhala ngati ifeyo tipange nditu wina wake wokhala ngati ife tomwe azizalamulira zinthu zapansi pano azapanga zimene ifeyo tapangazi azizazilamulira. Mulungu anamulenga munthu ndi maoti Tiyeni ndipo kuti atamulenga ndi kumusiya paja naona kuti koma pandiye tapanga zazikulu ndaliseni anandalisa ndikusira zinthu kunena kuti zonse zizi tiye zipanga izizi. Mtima umene unali wa Mulungu ponena kuti Tiyeni ndi umene lero ndikunena kuti kuyena kukhala mwa inu ndi ine mukamakhala m'banja mwanu. Akazanga Tiyeni timange banja lathuli. Akazanga Tiyeni anawa tiasule mopasa chidwi, tituluse loya m'banja muno, tituluse wansembe m'banja muno, tituluse sister m'banja muno. Akazanga Tiyeni tialere ana omwena kuti musatuluke munthu muno, tiwakanganire pakuwaphunzitsa zambiri komanso zabwino. Ndikumamva kukoma kuti uwu ndi mgwirizano wa m'banja mwathu. Tiyeni amalimbisa mtima pamene anthu akuti azimayi Tiyeni umazwa kuti anthuwa afuna kulimbikisana. Kumakhala kusaka chigulu ndi kutolera mphamvu za chigulu zimene zimanduduluza ngakhale amene alibe chidwi ndi mphamvu yochitira zinthuzo. Koma akamva kuti Tiyeni nayenso amamva kukoma ndi kukajoyina gulu lija. Inuyo muzaone anthu akamakhala kuti akukankha chimtengo chachikulu amati Tiyeni Tiyeni kulimbisana kumeneku kumakomesa ntchito ija ngakhale itakhala kuti ndiyovuta chotani, kumafewesa ntchito imene ija. Tiyeni amapangisa zinthu zazikulu kuchitika pakati pa anthu mophweka, kutolerana Tiyeni, kulimbikisana Tiyeni amatha kuthawisa ngakhale mkango. Imafika nthawi imene mitima ya anthu imalowererana ndi kunyenderana ngakhale mopanda mawu, aliyense nkumamva kuti Tiyeni azoni Tiyeni. Anthu amatha ngakhale mosauzana Tiyeni tilichonse bomali, ndipo zimatheka. Anthu chikungooneka kuti chigulu chija chamvana mosaoneka bwino kuti aliyense wangochimva kuti Tiyeni tilichonse bomali. Ndi mmene tuboma latha lija tinalichosera, aliyense adayaka ndi moto wa Tiyeni. Zimene Tiyeni anatipangira pa nthawi imeneyi ata kutipangira ngakhale kubanja kwathu, ata kutipangira ngakhale mipakani mwathu, ata kutipangira m'machalichi mwathu, ata kutipangira ngakhale muziko mwathu, popanga zabwino pakulumikizana Tiyeni. Ngakhale pa mpingo kaya ndi pa parish mukuyenera kukhala ndi luso komanso khumbo lokopa ndi kuwakusa anthu, kunkusa aliyense kuti akuluakulu ngati parish Tiyeni tipange chakuti. Ifeyo ngati bungwe la Word Made Flesh Tiyeni tipange chakuti. Anthu ndikumamva kukoma kupangira zinthu zija limodzi. Abale anzanga, chigulu nchokoma. Pamene aliyense muchigulumo achimva kuti Tiyeni natenganawo mbali, kukula kwa gulu kumakulisanso zosatira zimene mungapeze kumapetoko. Ngakhale nsima imene makomedwe yake amakhala osiyana, osamangoti nsima yapsa kumayikukumeza ndi kuyipasa moto kuti ngakhale akukayidya uja azikamva kunong'onera. Amunanga yapsa Tiyeni tikayihahaze. Alendo nsima ndi imeneyi tayivundukula ndithu Tiyeni ayoni. Tiyeni tiyipiringe basi. Mutiyeni muli kukoma, mutiyeni muli kuzuna. Tiyeni
aziyitanira anthu china chake chachikulu, china chake chousa mudyo, china chake chosintha zinthu moyo wa anthu ambiri. Monga mmene Mulungu Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera ananena kuti zonse talenga, koma tikuyenera kupanga chachikulu. Tiyeni tipange munthu ufanafana ndife. Tiyeni azitikokera ku chachikulu choposa zina zonse zimene ife tapanga pamoyo wathu. Ngati niyo kufika pano simunapange chachikulu, mukusowa ndithu tiyeni amene mulumikizane ndi ena ake mpange chachikulu pamoyo wanu. Ambuye Yesu atabwera pansi pano anasonkhanisa ophunzira ake 12. Amafuna akhale ndi anthu amene akanena kuti tiyeni azikhala ndi tiyeni. Mukatenga Marko 4:35, Ambuye kumva kukoma kuyenda ndi ophunzira ake akuti tiyeni tiwoloke tipite kusidya linalo. Akhristu tikungoyenera kuwakonda mawu amenewa chifukwa ntchito zathuzi nzosowa kulimbikisana. Ndipo mutiyeni mmakhala chilimbikiso. Ukuwamwesa mankhwala akazako atadwalika. Osangotenga ndi kuwapasa iye. Uwapasa mwana kuti mankhwala aja azifewa kumwa ndipo azimva kukoma kuamwa. Kutenga kapu yako ija, kapu ya mazi, kutenga mankhwala aja akazanga. Imwani mankhwala. Na utenga kapu ija kwasira pakamwa, tiyeni imwani. Tiyeni mama imwani, tiyeni. Tiyeni, tiyeni. Pokumwa mpaja nawo azilimbikisika chifukwa azimva ngati kuti nawenso ukumwa nawo. Muli limodzi pa ulendo uwu kuti mpakana zitheke mpakana achire. Mphamvu ya tiyeni. Chimenechi ndi chinthu chimodzi chimene chatukula maiko azinzathu. Maiko anzathu anthu ali ndi luso lomalumikizana kupanga chimodzi. Ndege tusipangidwa ndi munthu mmodzi ayi. Amati tiyeni tipange ndege yonyamula anthu 500. Mulumikizana, mosadyerana masuku pamutu, ndi mtima umodzi, aliyense potenga nawo gawo lake amachikwanisa chimene chija ndikupanga chindege chachikulu ife timangokwera. Tiyeni maiko onse tilumikizane tichose maboda malire tipange chiziko chimodzi chachikulu. Anzathu ndikubakwanisa America uko. Amazipanga ndipo amakuza mphamvu zawo paziko pano. Koma ife aliyense kukakamira ziko lake, aliyense kukakamira zake. Si izi zomati tiyeni Vision 2063 tipange ziko lathu lizakhale lotere. Pochokapo mukuna kuti uyo amene akuti tiyeniyo akutembenuka ndi kumakasolo laponso kuti sopano 2063 uja atheka. Tiyeni akakhala wona mtima amamvesa mitima kukoma ndipo matupi amamvera mosanyinyirika. Msogoleri ukakhala ndi tiyeni woona, anthu amene makusatira amamva kukoma kupanga zimene ukunena. Koma tiyeni wako akakhala wachinyengo, misonyo ndi imene makusatira. Ngati ife ana ake a Mulungu sitingathe kumugwirisa ntchito tiyeni, tiziwe kuti tili m'mavuto chifukwa Satana amabwera ndi kuzamugwirisa ntchito tiyeni uja ife tikuona. Miyambo 1:11 akunena kuti anthu oyipa amauzana kuti tiye kuno tikabisale kuti tiphe anthu. Tiye tikabisalire anthu osalakwa. Tiyeni tiwameze amoyo ngati manda. Matiyeni onsewa ndikulimbikisana kwa anthu oyipa kuti azimva kukoma muchoyipa chimene akupangacho. Chimozimozi Luntha 2:12 munthu oyipa, munthu wabwinoyi tiyeni timpanganire. Akumatitha chifukwa akumapangana, akumatipanganira. Akumapanga maplani atali. Koma ife tikumalephera chifukwa tikokerana pamodzi kulimbikisana kuti tiyeni. Mbanja aliyense angopanga zayekha. Iniyo ndi chani chimene inu mudauzanapo mbanja mwanu mukuti tiyeni tipange ichi ngati banja chachikulu bwino. Olokano kuti tiyeni banja muno chaka chilichonse tizipita kuphiri. Tiyeni tizipempherera pamodzi mazoti kangomaliza kudya tisanakagone. Tiyeni tipange business ya banja. Hayi nditu atizangoberana, iye azangoninyengerera, iye azangothawa nawo. Tilibe tiyeni moyo mwathu.
amene muli m'banja onesani lero kuti umozi wa banja lanu mukuupasa moto kuzera mu Tiyeni. Ngati banja Tiyeni, ngati mphakati Tiyeni. Tiyeni amene mukuwauza anthu amene muli nawo akhale Tiyeni amene akuwamvetsa kukoma, akhale Tiyeni amene akumapanga za gulu osati za munthu ndipo akumemeza aliyense kutenga nawo mbali. Kaya ndi muzi abale bridge yapo yaonongeka, Tiyeni tikakonze. Muzi muno mwagwa kolera, Tiyeni tipange mwakuti tiphunzire kugwiritsa ntchito mphamvu za gulu pokwaniritsa zazikulu pakati pathu. Kodi munamvapo kukoma kwa Tiyeni? Yesu mwana wa Mungu.